Yn Aberystwyth, roedd Rhiannon yn llawn egni ar gychwyn ei wythnos ola ar Fit Cymru. Dwi yn rili cyffrous am wythnos yma. Mae'r her 5K. Dwi'n teimlo'n hyderus, ond fyd mae swigod y môl fi achos dwi byth wedi gwneud unrhyw beth fel yna o blaen. Go, Mami! Ond wrth fentro i redeg tu allan, ydy'r fam wedi gwthio ei hun ormod. Nes i teimlo rhyw fath o fel pinch, o just poen yn clean fi, ac oedd rhaid fi stopi. Dwi yn teimlo fel dwi wedi cael fy bwrw gan bws. Dwi rili yn. Dwi ffili cuddio y ffaith mae'n rili poenus. Lle mae'r anaf? Sef fan hyn. OK, so na i anfon y stretches mae draw at y ti nawr. Dwi'n teimlo fel dwi wedi cael rhyw fath o knock i hyder fi. Dwi'n teimlo fel dwi wedi cymryd cwpl o cam yn ôl. Ti wedi mynd o 0 i superwoman mewn siwrt cynlleiad o amser. Dyma pryd mae meddwl yn bositif a newid y ffordd yn ti'n meddwl. Dyma pryd mae profi bod yr holl feddylfryd yna yn gweithio. Tybed a fydd Rhiannon yn llwyddo i gymryd rhan yn yr her 5K? Cawn weld, nes mlaen. Ond roedd un peth yn sicr, doedd yr anaf ddim yn mynd i roi cwmwl du ar ei phrofiad o fod ar Fit Cymru. Dwi wedi dysgu llwyth amdano fy hunan. Dwi wedi falle dysgu i bod fwy ddiolchgar i Gethin. Mae Geth rili wedi cefnogi fi. Ni'n rili joio profi pethau newydd efo gilydd. Ac y perthynas efo bwyd fi yn llwyth fwy iachus na beth mae byth wedi bod. Nawr rwan dwi'n teimlo fel mae bwyd yw peth i rhoi egni fi. Dwi ddim yn teimlo fel mae bwyd yw cymorth rhagor. A doedd y cyfyngiadau coronavirus heb amharu dim ar daith yr athrawes lanw. Dwi'n teimlo fel ni rili wedi dod i gilydd fel teulu amdano hwn. Ni wedi rhoi 100% mewn i pob dim. Ac dwi'n siŵr bydd e'n neud e fwy special i ni weld pawb ar ôl amser ansicr ma'n drosto. Ond pa Rhiannon fydd pawb arall yn ei weld pan fydd yr amser yna'n dod? Dwi'n meddwl mae Rhiannon hollol newydd wedi cyrraedd a dwi'n rili cyffrous i weld sut mae'r hyder newydd a fi fy hunan yn mynd amdano bywyd o hyn ymlaen.